Cho fada air falbh bhon dachaigh, tha sinn glè eòlach air a' cheanglas. Leis nach eil obair ann bho seo a' dol an-dràsta, thòisich mi a' smaoineachadh air na h-uinneagan beaga cuimhneachaidh a th' agam air ais gu sàbhailte dha na h-eileanan. Cha mhòr a h-uile turas a bhios mi a' dol dhachaigh, bidh mi a' toirt camara leam 's a' clàradh rudan. Aig an àm 's dòcha nach eil adhbhar sònraichte agam, ach a-nis saoilidh mi gu bheil. Gu ruige seo, chan eil mi ach air beagan DIY a dhèanamh, bruidhinn an taighe. Gu mì-fhortanach, thòisich mi air headboard, 's chuir mi crìoch air beagan sheachdainean mus do thòisich an lockdown, ach bha gu leòr eile ri dhèanamh. An àmhainn. Ghlan mi an àmhainn. Thòisich mi a' gearradh m' fhalt fhèin, bha e a' dol air an nut agam. Gonna go nice in your holidays. Agus thug mi haircut dha mo bhràthair Sam cuideachd, 's cha do rinn mi dona. Tha mi a-nis ag obair air planaichean airson bàta beag, cho bòidheach beag a thogail. Chan eil fhios agam dè cho bòidheach 's a bhios e. Chan eil am faoileag air an fhear seo ach fradha, tha mi a' smaoineachadh, dhà dithis. Agus sin an ath rud a bhios agam. Ach gun an cothrom a dhol a dh'àiteigin, ann an dòigh tha na dealbhan seo gam thoirt air falbh. Smaoinich mi air an òran as fheàrr leam, Fearann Ùr a' Bhàird, agus shaoil mi gun robh feallsanachd na bàrdachd freagarrach. Bu toil leam fhìn, bu toil leam fhìn, bu toil leam fhìn dhol dhan àite far an robh mo sheanair òg, air an eilean mhòr a' tàmh.